biznesem, MLM. Kurwa, już stwierdzili. Głosujcie na mnie. Jeżeli chcesz biznesem, MLM, będzie... Jestem... Dobra, jeszcze raz. Nie wiem, co mówić. Coś jeszcze? Tylko, że... To jest męka. To jest masakra. Źle. No, przygodę rozpocząłem... Zrobiłem dwa razy zrobiłem taką głupią minę, że po prostu... Ja ci szczelę. Czekam. Wiem, bo ja tutaj mówię. Ona jest tylko taka... Biznesem, MLM, będzie...